Felis anochi. Sigur seguridat ta nos trabou, nos responsabilidat pa mantené orden públiko i sigur seguridat rònt nos pais. I p'esei awe nos a start despues ku nos a tin kombersashon den nos reunion, nos plataforma Triángulo, den kual ami komo titular di hustisia ta sinta, hefe di kuerpo polisial ta sinta, pero tambe Ministerio Públiko. I nada nos a tuma e desishon djaluna ei ku nos a start awe ku kòntròlnan rònt Kòrsou, sigur e parti preventivo. I nan a mirando tur e aktividatnan ku ta bai tuma lugá e dianan aki, sigur kuminsando awe ku aktividatnan den Punda, mañan tambe aktividat den Punda, nos tin tambe futbòl, wikènt tambe kargá ku diferente evento i p'esei ora nos a start mesora i bai te fin di aña pa nos por sòru ku nos tin órden den nos pais, trankilidat. Den den nos pais caminda tin evento, caminda tin hotspots, pero hopi importante den nos barionan tambe. Y um, p'esei awe nos a start y ami mes tambe tei presente y lo bai ta den auto tambe patruyando cu coleganan di Cuerpo Policial Kòrsou y pa asina mustra e unidad uh, y, y, y tambe e uh, forsa cu Cuerpo Policial Kòrsou tin y tei pa proteha un nos tur, nos tur ku t'ei aki na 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 Kòrsou. Pues un invitashon sigur pa komunidat por sali kas i disfrutá di e eventonan, disfrutá di tur e aktividatnan ku ku tin, pero semper bai respetando regla, respetando reglanan den tráfiko i si bo ta bai tambe bai ku e e ánimo pa dibertí, kontentu pa gosa. Gosa semper bai naturalmente na midí tambe. Pues p'esei nos sei awe i nos a bai start, nos a start awe na Rio Canario pero naturalmente ya kaba nos tin diferente unidat patruyando den den diferente bario kaba. Bon pues un petishon na nos komunidat pa nos ban koperá sigur ora ku kuerpo polisial yega. Pa asina e por patruyá òf ku tin kòntròlnan di tráfiko pa koperá. Kòrda sali ku bo bo papelnan den den outo, respetá reglanan di tráfiko pero respetá tambe tur regla na momentu ku bo yega na un evento òf na kualke lokalidat den nos komunidat. Danki pa e koperashon, laga nos ban p'e pa nos por tin un Kòrsou aun mas sigur. Feliz anochi. Sigur seguridad ta nos trabou, nos responsabilidad pa mantene orden publico y sigur seguridad rond nos pais. Y p'esey awe nos a start despues cu nos a tin conversacion den nos reunion, nos plataforma Triangulo, den cual ami como titular di husticia ta sinta, hefe di cuerpo policial ta sinta, pero tambe Ministerio Publico. Y nada nos a tuma e decision djaluna ey cu Nos a start awe ku kòntròlnan rònt Kòrsou, sigur e parti preventivo i nan a mirando tur e aktividatnan ku ta bai tuma lugá e dianan aki, sigur kuminsando awe ku aktividatnan den Punda, mañan tambe aktividat den Punda, nos tin tambe futbòl, wikènt tambe kargá ku diferente evento i p'esei ora nos a start mesora i bai te fin di aña. pa nos por sòru ku nos tin orden den nos pais, trankilidat den nos pais. Kaminda tin evento, kaminda tin hotspots, pero hopi importante den nos barionan tambe. I p'esei awe nos a start i ami mes tambe t'ei presente i lo bai ta den outo tambe patruyando ku koleganan di Kuerpo Polisial Kòrsou i pa asina mustra e unidat i tambe e forsa ku Kuerpo Polisial Kòrsou tin i t'ei pa protehá nos tur, nos tur ku t'ei aki na na Kòrsou. Pues un invitashon sigur pa komunidat por sali kas i disfrutá di e eventonan, disfrutá di tur e aktividatnan ku tin, pero semper bai respetando regla, respetando reglanan den tráfiko i si bo ta bai tambe bai ku e ánimo pa dibertí, kontentu pa gosa, gosa semper bai naturalmente na midí tambe. Pues p'esei nos t'ei awe i nos ta bai start, nos a start awe na Rio Canario pero naturalmente ya kaba nos tin diferente unidat patruyando den diferente bario kaba. Bon, pues un petishon na nos komunidat pa nos ban koperá sigur ora ku kuerpo polisial yega pa asina e por patruyá òf ku tin kòntròlnan di tráfiko pa koperá. Kòrda sali ku bo papelnan den outo, respetá reglanan di tráfiko pero respetá tambe tur regla na momentu ku bo yega na un evento òf na kualke lokalidat den nos komunidat. Danki pa e koperashon. Laga nos ban p'e pa nos por tin un Kòrsou aun mas sigur.